Hay momentos en que creemos ser fuertes, pero en realidad el corazón ha soportado demasiadas cosas sin que nos demos cuenta. Entre elogios y críticas fugaces y decisiones apresuradas, hemos entregado por error la licencia para que otros determinen nuestro valor. Y precisamente en ese instante, el Evangelio nos invita a detenernos, a inclinarnos y susurrar: corazón mío, perdón por haberte dejado sufrir en mi lugar. Hermanos y hermanas queridos, quiero invitar a cada uno a serenarse un instante, a no dejar que la mente corra hacia las deudas entre nosotros y los demás, sino a volver al umbral más cercano, el propio corazón. ¿Cuántas veces al oír el Evangelio hablar de corregir al hermano cuando se ha caído, enseguida miramos hacia afuera y pensamos en la culpa de alguien? Pero quizá esta noche la palabra pone su mano sobre nuestro hombro y nos susurra: hijo, ¿quién es tu hermano más que tú mismo? ¿Quién conoce tus miedos, tus arañazos, tus sueños y tus zonas de sombra mejor que tú? Si es así, ha llegado el momento de tener la valentía de pronunciar una frase muy difícil: perdón, corazón mío. Pido perdón a mi corazón por los días en que he sido demasiado severo conmigo mismo, dejando que la voz de la acusación en mi mente sonara más fuerte que la misericordia de Dios. Pido perdón por haber permitido que estándares demasiado perfectos asfixiaran el aliento de la paz, por exigir de mí lo que nunca me atreví a exigirle a nadie. Pido perdón por tantas veces en que, de pie frente al espejo, solo vi defectos, olvidando que sobre mí está la mirada tierna de Dios, que me llama por mi nombre como a alguien amado. Hermanos, hay permisos que hemos concedido por error. Dejamos entrar a alguien muy adentro del santuario del corazón cuando no estaba preparado para cuidar. Entregamos la autoridad de valorarnos a los elogios y críticas pasajeras, a miradas distraídas en las redes, a una historia frágil. Y cuando estalló la tormenta, apretamos los dientes para reprocharnos: ¿cómo pudiste ser tan ingenuo? Precisamente entonces, en vez de desenvainar el cuchillo del juicio, debemos arrodillarnos ante nuestro corazón y decir: perdóname por haberte hecho cargar con tanto. Quiero invitarles a poner la mano sobre el pecho un momento, a percibir ese latido silencioso que nos ama cada día. Inhalen despacio, exhalen suavemente y susúrrenle al corazón: perdón por haberte puesto cargas que no te correspondían. Perdón por obligarte a tensarte por el orgullo y las expectativas. Perdón por permitir que el miedo nos gobernara, en lugar de dejar que la razón y la gracia nos sostuvieran juntos. No olvidemos, la corrección no es solo para el prójimo. A veces debemos corregirnos con mansedumbre por esa costumbre de hacernos daño, por esa manía de abrir de nuevo la herida recién cerrada con frases crueles: te lo mereces, no vales. Cristo no nos enseña así. En la carta de Santiago, capítulo 5, versículo 9, se dice: hermanos, no se quejen unos de otros. Esa palabra vale también para cómo nos tratamos a nosotros mismos. No convirtamos el interior en un tribunal que dicta sentencias todo el día. Transformémoslo en una capilla donde nos encontramos con la misericordia. Pido perdón a mi corazón por haber negociado muchas veces lo innegociable, la dignidad. Hice pactos con la soledad mediante elecciones apresuradas
Intenté tapar vacíos con piezas que no encajaban y luego culpé al corazón por sangrar. Callé cuando debía decir basta. Me quedé donde tenía que haberme ido. Creí en promesas de quien no vivía en verdad. Pido perdón por permitir que el cansancio y las presiones de la vida, trabajo, familia, dinero, pesarán tanto que olvidé cuidar la vida sencilla que late bajo mi palma. Perdón, porque no entrené la misericordia conmigo mismo. Olvidé que el Señor nos invita a amar al prójimo como a nosotros mismos y que, por tanto, amarnos en Él significa tratarnos con respeto, poner límites sanos, guardar ritmos de descanso, no consentirnos de manera egoísta. Amarnos en Dios es permitir que el corazón descanse. Diga la verdad. Llore sin vergüenza, se alegre sin culpa y recupere las fronteras que fueron traspasadas. Hermanos y hermanas, quizá entre nosotros hay quien siente su corazón cansado, cubierto de cicatrices, corriendo como a punto de detenerse. No teman nombrar el dolor, no teman decirle al Señor: me equivoqué y herí a quien es mío. Ese perdón no es debilidad, es el comienzo de la sanación. Cuando pedimos perdón a nuestro corazón, cerramos puertas a las que habíamos dado las llaves equivocadas y abrimos una ventana para que el viento del Espíritu vuelva a soplar. Podemos empezar muy pequeño. Cada noche dediquemos unos minutos a un examen del corazón, no para condenar, sino para agradecer y pedir gracia. Escribamos una cosa que el corazón hizo bien hoy, un miedo que necesita ser abrazado, un límite que hay que restablecer. Luego acerquémonos al sacramento de la reconciliación, donde reaprendemos el lenguaje de la misericordia y Dios nos enseña a hablarnos con su tono manso, veraz y paciente. Pido perdón a mi corazón por haber permitido que lo que otros piensan se hiciera más grande que lo que Dios piensa de mí. Pido perdón por haber menospreciado la sana intuición, esos latidos de aviso que son un don silencioso de discernimiento en mí. Desde ahora quiero aprender la sabiduría, que la razón y el corazón dialoguen, que la oración ilumine cada decisión, que la palabra del Señor sea el criterio y no los impulsos del momento. Y por último, quiero susurrarle al corazón: gracias por tu fidelidad, perdóname. Quiero comenzar de nuevo. Te pongo en las manos de Jesús, manso y humilde de corazón. Enséñame a ser manso conmigo mismo para poder ser manso con los demás. Cuando el corazón es perdonado, aprendemos a perdonar. Cuando nos atrevemos a abrazarnos, nuestros brazos se ensanchan para abrazar a los otros. Y cuando nos atrevemos a decirle al corazón una petición de perdón sincera, empezamos a ver con más claridad el camino recorrido, las curvas que nos dejaron magullados, los callejones sin salida donde nos empeñamos en quedarnos, los gritos silenciosos del corazón que fingimos no escuchar. Quiero caminar un trecho más con ustedes, con valentía para enfrentar las heridas cubiertas de polvo, para poder inclinar la cabeza y decirle a nuestra vida y a nuestro corazón: te hice daño, perdóname. Pido perdón a mi vida y a mi corazón por haber permitido que otros decidieran mi valor. Hay días en el camino en que nos sentimos usados, vulnerados, atropellados. Y en vez de proteger el corazón,
subimos el volumen de los autorreproches. Hoy llamamos a la verdad por su nombre. Hubo momentos en que entregamos poder a quien no lo merecía. Abrimos de par en par la puerta del corazón a quien solo quería medir, poseer y luego irse, dejando la habitación helada y vacía. Pido perdón a mi corazón por no haber estado de tu lado. Pido perdón por no haberte cuidado, consolado ni vendado cuando sangrabas. Hubo etapas en las que el corazón latía acelerado, como a punto de desfallecer, y aún así lo empujé a correr más, solo para alcanzar una mirada, un elogio, o para sostener una relación ya carcomida. Pido perdón a mi corazón por haberme comportado contigo como con un enemigo, y no como con el mejor amigo que Dios me confió. Hay hermanos aquí que cargan un corazón dolorido. No necesitas largas explicaciones. Dios ya lo ha visto. Lo valiente es reconocer ante Dios y ante ti mismo: sí, mi corazón duele. Cuando una persona se atreve a nombrar su dolor, la sanación ha comenzado. Y desde ahí podemos decir: perdón, vida mía. Perdón, corazón mío, por haberte expuesto a la tempestad, por no haberte resguardado con la disciplina del amor. Pido perdón porque en ocasiones otros arrojaron palabras envenenadas a mi corazón como piedras contra un cristal transparente, quebrando la paz, y yo lo permití. Pido perdón por haber puesto mi corazón en manos de quien no sabía apreciarlo, por haber tolerado malos tratos mientras intentaba convencerme de que eso era amor. Pido perdón por no haberme ido de donde debía irme, por aferrarme a lo que era solo una cáscara seca sin verdad por dentro. Pido perdón por haber llenado el vacío con cosas que lo vaciaban más. Algunos hemos corrido de una relación a otra como coleccionistas, esperando que un nombre más, un recuerdo más, remendara el boquete de la soledad. Pero cuanto más acumulamos, más pesados los recuerdos y más débil el corazón. Pido perdón a mi corazón por haberte usado como laboratorio de experimentos emocionales, en lugar de respetar tu ritmo de maduración. Hay momentos de la vida que se parecen al invierno en la alta montaña: frío, melancolía, quietud y escasez de luz. En esos días decidí con apuro, solo para huir del frío, me puse un abrigo que no era mío, ocupé un lugar que no me correspondía. Pido perdón por no haber esperado con paciencia a que el otoño hiciera caer las hojas y preparara la tierra para que la primavera floreciera a su tiempo. Pido perdón por elegir en la niebla, comprometerme en la tormenta y prometer cuando el corazón aún temblaba y los ojos estaban nublados de lágrimas. Pido perdón por ignorar los latidos de aviso ante una persona o un camino. Mi corazón tocó suavemente: no entres. La conciencia asintió, el interior dudó, pero yo, por miedo a perder el tren, crucé igual. Pido perdón a mi corazón por no escuchar tu voz, esa voz que tantas veces me habría salvado del abismo si yo hubiera desacelerado y detenido el paso. Desde ahora quiero entrenar un santo hábito: escuchar al cuerpo, a la intuición, a la palabra de Dios, para no volver a lanzarme por atajos oscuros. Pido perdón por haber entregado la llave del interior a quien solo vino a medir, a contar, a llevarse lo más valioso. Pido perdón por permitir que otros desfilaran por el santuario del alma, abrieran cajones secretos, desordenarán todo
y se fueran dejando caos. Pido perdón por creer que amar era no tener límites, olvidando que el amor verdadero exige fronteras sagradas para custodiar la dignidad. Pido perdón por no saber irme. Hay habitaciones del alma que se volvieron húmedas. La luz ya no entra. La palabra se hizo arma. El silencio, calabozo. La razón sabía, el corazón gritaba y Dios susurraba. Vete, pero yo demoré, poniendo mil excusas. La costumbre, el miedo a la soledad, el que dirán, el temor a empezar de nuevo. Pido perdón por haber dejado que el miedo, y no Dios, tomara el timón de mi vida. Y pido perdón por no haber aprendido a amar con sabiduría. Amar no es huir de la soledad a cualquier precio. Amar es tener el coraje de quedarse consigo mismo hasta que regrese la paz. Y desde esa paz, elegir a una persona y un estilo de vida que nos haga mejores a ambos. Pido perdón por haber puesto mal las prioridades, dedicar demasiadas fuerzas a quien solo pasaba de largo y olvidar a las personas, deberes y valores que sostienen la vida del alma. Si pudiéramos mirar dentro del corazón, veríamos incontables cicatrices, pero la cicatriz no solo es huella de dolor, también es testimonio de que vivimos y sanamos. Hoy nos inclinamos ante esas cicatrices y decimos: gracias por resistir, perdón por haberte dejado solo en la resistencia. De ahora en adelante te cuidaremos con una nueva disciplina, la del descanso proporcionado, la oración constante, el diálogo sincero y los límites claros. No decidiremos cuando el alma esté congelada. Daremos tiempo para que el otoño prepare y la primavera aparezca. A quienes se han vuelto coleccionistas de relaciones, los invito a detenerse, abrir los archivos guardados en la memoria, ponerlos ante Dios, exhalar y soltar. No necesitamos un museo de desengaños para probar que hemos amado. Dios lo sabe todo. El corazón necesita ligereza para amar bonito y para aligerar. Hay que devolver llaves mal entregadas, revocar permisos concedidos por error y cerrar puertas que dejamos abiertas al viento tóxico. También pedimos perdón por no haber considerado el tiempo de Dios. Hay quienes apresuraron un nuevo vínculo mientras la herida anterior aún sangraba, solo por miedo a enfrentar la habitación vacía. Deja que Dios entre en esa habitación. Permite que ponga un pequeño florero, que abra la ventana al sol, que sacuda el polvo de los muebles. Cuando Dios se queda, la habitación ya no está vacía y no necesitamos apresurarnos a tomar cualquier mano por tener a alguien para no sentir soledad. Aprendamos a amar con inteligencia y bondad. No decidamos en noches en vela. No firmemos pactos con lágrimas frescas. No prometamos con el corazón tembloroso. Atrevámonos a ser más lentos en un mundo apresurado para alcanzar a oír a tiempo al corazón y a Dios. Atrevámonos a marcharnos cuando hay que irse, porque habitar demasiado tiempo en una casa resquebrajada no es fidelidad, sino abandono de uno mismo. Y por último, este perdón debe ir acompañado de una promesa. Prometo aprender a custodiar. Prometo no entregar mi corazón a quien llega con máscara, con promesas huecas, con mirada interesada. Prometo respetar el santuario sagrado del alma, donde solo Dios y aquellos a quienes Él permite pueden entrar.
porque cuando sé guardar el corazón, mi corazón poco a poco se vuelve un hogar cálido y deja de ser un campo de batalla. Hermanos y hermanas queridos, hay momentos muy claros en los que Dios se inclina nuestro oído y nos muestra el camino que hemos recorrido y las grietas que llevamos. A veces esa verdad aparece en un acontecimiento, en un suave recordatorio, o simplemente en el suspiro de nuestro propio corazón en la noche silenciosa. De pronto entendemos, nuestro corazón ha estado herido demasiado tiempo. Hemos vivido con pedazos rotos como si fuera lo normal. Y ahora debo volver a decirle a mi propia vida: perdón por haberte dejado quebrar, por aceptar caminar un largo tramo con un corazón agrietado, sin buscar cómo repararlo. ¿Cuántos se levantan temprano, trabajan, cumplen con su deber, pero por dentro llevan un corazón lleno de heridas? Seguimos afanados como artesanos en el taller, intentando producir algo bello, y olvidamos que las herramientas más valiosas, las manos, están sangrando y el cincel ya está romo. Pido perdón a mi corazón por no haberte llevado a un lugar seguro, por haberte dejado al borde del peligro, por haber menospreciado las advertencias silenciosas del dolor. Pido perdón por creerme un héroe, queriendo salvar a otros, aun cuando a veces me perdí a mí mismo, pensando que era generosidad, sin reconocer que podía ser una soberbia disfrazada, una forma sutil de abandonarme. Pido perdón porque en ocasiones puse el placer por encima de la dignidad, buscando una satisfacción momentánea y olvidando la nobleza que Dios depositó en el alma. Pido perdón por haber desordenado las prioridades, otorgando demasiada importancia a lo efímero, mientras dejaba caer de mis manos los valores eternos. Pido perdón por no rescatar a tiempo a mi corazón maltratado, por no retirarlo de manos de quien quería dañarlo, por dejarlo llorar conmigo tantas noches, solo porque me faltó el valor de una palabra definitiva. Les invito a cerrar los ojos un instante y hacerse una pregunta muy sencilla: ¿para qué me trajo el Señor aquí? No teman formularla. No es la pregunta de un débil, sino de quien tiene el valor de buscar la luz. Creo que Dios nos trae para aprender algo muy simple y a la vez profundísimo: pedir perdón al corazón. Cuando pedimos perdón al corazón por la dureza, por el trato áspero con el que lo hemos tratado, poco a poco veremos florecer de nuevo la vida. La primavera no hace alarde, pero llega en silencio, con brotes que se abren, con aves que anuncian el alba, con una ternura que vuelve de repente al pecho. Perdonar no es solo un brazo extendido hacia el otro. Perdonar es también el abrazo que nos damos a nosotros mismos para ofrecer un perdón maduro al prójimo. Necesitamos aprender qué es perdonarnos. Y el primer perdón que debemos practicar es el que le debemos a nuestro corazón. Perdón por haberte hecho esperar, por obligarte a detenerte, por llevarte al agotamiento. Hay corazones detenidos en un compás de espera, como si estuvieran ante la puerta de la primavera sin atreverse a entrar, solo por falta de una señal llamada reconciliación consigo mismo. El Señor también viene a enseñarnos la sabiduría. La sabiduría no congela el corazón, sino que le ayuda a elegir. Nos recuerda que las llaves de la vida no se entregan a cualquiera, que no todo el que llama puede entrar al santuario interior. Nos advierte que hay personas con demasiadas máscaras y que no estamos obligados a soportarlas.
El amor no elimina la verdad. La bondad no equivale a la ingenuidad. Custodiar el corazón no es egoísmo, es fidelidad al don que Dios puso en nosotros. El corazón es el castillo interior, el lugar donde el alma se encuentra con el Altísimo. Es la estancia secreta a la que solo entran los invitados. Por eso pido perdón a mi corazón por las veces que permití el tránsito de extraños, por dejar que el ruido de elogios y críticas invadiera, por permitir que palabras halagadoras pero falsas instalaran allí su sede. También pido perdón porque en la soledad abrí cerrojos a quien no era digno, solo por la sed de un consuelo inmediato. La soledad no es enemiga, muchas veces es maestra, es la silla vacía que invita al Señor a sentarse. Si dejo que Él entre en esa habitación vacía, no necesitaré llenarla con cosas que se desvanecen. Quizá en estos días el Señor nos ha recordado suavemente que el corazón le pertenece en exclusiva a lo verdadero, lo bueno y lo bello. Nos invita a ser exigentes con lo que permitimos entrar. Exigentes, no por orgullo, sino por respeto. El respeto es la valla que protege la humanidad del corazón. Desde ahora quiero elegir un modo de amar con medida, que sabe escuchar, esperar, detenerse ante las señales de peligro y avanzar cuando la paz lo confirma. También quiero decirle al corazón una palabra de gratitud. Has hecho mucho en condiciones muy difíciles. Lateaste con constancia en días de neblina y frío. No te rendiste cuando yo me extravié. Eres un amigo fiel. Pido perdón por haberte tratado como a un esclavo, exigiéndote horas extra sin pagarte con amor, descanso y oración. Desde hoy quiero dejarte reposar bajo la sombra de la gracia, dejar que la palabra de Dios te refresque, que la verdad y la misericordia alicen tus arrugas. Y digo al Señor, necesito un amor nuevo, un amor bello, sin maquillajes, sin imposiciones, sin interés, un amor que venda en lugar de hacer sangrar. Sé que solo tú amas así. Si alguien puede entrar en lo más hondo de mi corazón y poner todo en orden, solo eres tú. Tú vienes a sanar, a unir las piezas sueltas, a soplar calor en los rincones húmedos del alma. Por eso doy gracias, Señor, gracias por convertirte en mi amor nuevo, no para sustituir a uno u otro, sino para enseñarme a amar de nuevo, en la verdad, en la libertad, en la santidad.